Salom, horas madihita saluhutna, andorang sota mulai pertangyangata, pinabotohon matuhita aka poko-poko doa si pasahatota tuado panilibata. Na parjolo ima akan namar sahit, terutama situa Jema Nurung na diopname sonari di rumah sakit Dustira. Dohot na di bagasan pemulihan, ima amang VPM Sinaga, dohot nyonya situa Simatupang. Na paduahon tim para medis khususna na melayani aka pasien na terkapar COVID-19 asa tung dilian gogo jala di ramoti na sida. Na patuluhon tapangido tutuan debata asa hatop dilian debata antivirus corona asa tumibu kembali normal keadaan di negaraon dohot pertibion. Na palimahon, na paupaton, pamarentah dohot aka pemimpin, na palimahon, pelayanan ni huriata asaboi toktong mardalan dohot denggan. Taparade marohata tamulai memasuk pertangyangata marende hita sian buku ende nomor 100 ono puluh sada ayat sada dohot 2. Buku ende nomor 100 ono puluh sada ayat sada dohot 2. Tangihon angguk-anggukon asiroham Jehovah macai tarponcot rohakon di bain godang ni dosa suradi baloson ho luhut nasalado pakho tungi setar tahaksa ai holan asi-asimi patu paparutungan indah dapambain nami tumpe marhasurungan dipuji diri taludo biar midaho sude marhuasi Marhite-hite guarni debata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guarni ton di porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Marsuara olop-olop mahamu pabuahon, patubegehon hatai, pasar hamu mai ro di ujung ni tanoon, dok hamuma, nunga di palua Jehovah na pesona si Jakob, marolop-olop tu debata maho ale sandok tanoon, endehon hamuma hamuliaon ni guarna, marmulia ma baen hamu puji-pujianna, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, holan alani asini roham sambingdo, ubah na terbain hami marpungu di jolom, marsada ni roha martangiang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, mulo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehonon mudo na pinangi daun nasida. Ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami,
tangihon ma pangiduan nami, lehon ma tuau hangoluan nami, lehon ma di kami saleleng di hasianganon, parbinotoan di hasitongan nami, dohot di hanguluan saleleng nileleng na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani di bata nagabe epistel di partang yang ngata, iman natar surat di sada kronika bidu 17, sada kronika bidu 17, mamuka sian ayat 10 sangat ro di ayat 20 sada. Sengonon ma tersurat di si. Dungi masuk maraja Daud tubagasan undung-undungi, laus hundul ma ibana di adopan ni Jahoba, nin nama. Tungi sema au pola ale Jahoba debataku, jala tungi sema pola anggo pinoparhu, ubahen tung di buah ko au sahat rotuson. Akup ni mau tikudo pei di roham ale debata, pola huhut marbaga-baga ho taringot tu pinoparni naposom, taringot tu namasa sogot, jala nunga ditatap ho au, songon panatap ni jolma, ale Jahoba debata na digijangi. Tungaha dope akup ni si dohonon ni si Daud tuho, alaha mulyaun nabi nasa basahonmu tu naposomon, alai tahe ditanda hodo naposom. Ale Jahoba alani au naposomon, jala hobar tu lomo ni roham, nunga dibahen ho saluhut halongangan nabolonon, lau pabotohon sude aka habal gaunon. Ale Jahoba dangadong nanggosada tudoson ho, jala dangadong debata dukon ni ho, hombar tu saluhut naung binege ni pinggol nami. Jala tung di dia ma adong jupang sada bangso di tanoon, songon bangsom Israel. Pola tung debata sadiri borhat, lau manubus sada bangso ainonna dohot lau mambahen guarmu, marbarite marhite hite sian halongangan bolon dohot nasokal. Lau pabalihon aka bangso parbegu, maradopon bangsom na tinobusmu sian Misir. Ima sahatna, martua do akan atu mangihon hatani di bata, jalanau peopsa. Amen. Marende mahita sian ende nomor 750, buku ende nomor 750, mamuka sian ayat sada dohot 2. Dikon, oh Jesus, atol hasad.
somon rade tumangi hon ho. Asini rohamadi hamu dohot dame nasian Tuhan debata amata dohot di bagasan anak na Tuhata Yesus Kristus. Amin. Salam horas madihita saluhut na di hamu kamanginang na di holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Jupang musahita di bagasan lasiroha ima di sermonwek uriata hagabibe jala lurah jala hatani debata nagabe jamita di bagasan persermonata budarion ima nanenet sian evangelium ni si Lukas bidu 10 membuka mai ayat sada sahat mai tu ayat walu soron madidok hatan itu hata. Donge di hatahon ma tunasida upama sada. Babua ikon totong nasida martangiang nasotupa leba. Odo hatana adong ma dinasahuta panguhum sada dang dihabiari debata jaladang diparduli hojolma. Alai adong ma dihutai paropuan nama balu naro manopot ibana madok pitori au maralohon aloki jadi leleng dang rikot rohana alai nin nama muse di bagasa rohana tutudo dang huhabiari debata jaladang parduli au di jolma alai hupitori nama baluon ala dineng-neng yau atik beharo ibana maun muse mangaririang yau dungi didok Tuhan ima tangihon hamuma padok ni panguhum nageduki ia debata tung sopitoran nama aka napinilit da aka nama jo ibana arian dohok borngin tung pangerengereon nama dinasida hudok ma dihamu mangirama pitoran na nasida alai tagamon jupang anak ni jolmai ma hapor siaun di tanoon di haroronai. Bahasa Indonesia firman Tuhan dalam ibadah sermon week kita pada saat ini Lukas pasal 18 ayat 1 sampai ayat 8 firman Tuhan. Yesus mengatakan suatu perumpamaan kepada mereka untuk menegaskan bahwa mereka harus selalu berdua dengan tidak jemu-jemu. Katanya dalam sebuah kota ada seorang hakim yang tidak takut akan Allah dan tidak menghormati seorang pun. Dan di kota itu ada seorang janda yang selalu datang kepada hakim itu dan berkata, "Belalah hakku terhadap lawanku." Beberapa waktu lamanya hakim itu menolak. Tetapi kemudian ia berkata dalam hatinya, "Walaupun aku tidak takut akan Allah dan tidak menghormati seorang pun, namun karena janda ini menyusahkan aku, baiklah aku membenarkan dia. Supaya jangan terus saja ia datang dan akhirnya menyerang aku." Kata Tuhan, "Camkanlah apa yang dikatakan hakim yang lalem itu. Tidakkah Allah akan membenarkan orang-orang pilihannya yang siang malam berseru kepadanya? Dan adakah ia mengulur-ulur waktu sebelum menolong mereka? Aku berkata kepadamu, ia akan segera membenarkan mereka. Akan tetapi jika anak manusia itu datang, adakah ia mendapati iman di bumi?" Demikian firman Tuhan. Saudara-saudara, hamba kamanginang, na di haulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jojo do hita martangyang noaing di bagasan jabuta. Manang piga halib do hita martangyang di bagas tabe di bagasa sadari. Jala aha do sipata na jojo tatangyakan. Manang aha masipata na jojo tapangido.
Isarana rupani olodo pinangido Tuhan seleo madiau narikot di bagasan sadarion. Manang olodo rupani hita manang yakon manang mangido tu Tuhan ramotiau. Leon diau hahipason. Padau hajahaton. Padau akaholso. Padau parsahiton. Padau tahi-tahi ni parjahat. Dang pola salah hita mangido manang martangiang taringotusi. Alai bohano molo ditiki jupang hita sada persoalan di bagasan ngulu. Jala memang boidohonon persoalanon manang nata adupi di bagasan ngulu taun gabe hira nama dati hita dibain. Gabe hira na soadong be rupani dalan na asing na buhay luluan laho haluar sian persoalan ninguluta na taadupi di bagasan tikyon. Ola da rupani gabe tubuh suku-suku di bagasan roha buado tahe. Sodia nama. Aha nama, boha nama, ima nama na gabe ro suku-sukun di bagasan nguluta. Molotung masa, molotung ro akan masa nata adopi manang nata taon di bagasan nguluta. Ibaratna, songon namar sahid, namangido asa totong dileo tuhata hamaluman. Alai olodo sipata tutu, saya pinangido. Alai dang namar naro hahipasoni. Adong do sipata tutu taida nadeba saya di martangyang ibana mangido hamalumon. Alai dang nagabe malum sahid ni ale gabe parah do. Idoban na dihawa ka manginang jala bahkan makorhon hamatian di bagasan guruna. Jala gudang do na naso mambaw to malang naso mangatusi songo dia do tahe martangiyang. Songo dia do tahe lau marpangiduan tutuhani. Jala aha do hata-hata na cocok. Songo dia do hata-hata na pas ditiki martangiak kita tutuhani. Olo disipata dang taatusi aka namasa si songoni. Alai tutu di hawa kamanginang dang na hamaloan na martangiang na naing sipahason di bagasan turpukon. Dang na gabe boydohonon kelonggaran manang boydohonon dang na gabe kepentingan ni pribadi na dibahas di bagasan turpuk tahun. Alai na di bagasan turpuk tahun nang sipahason ima taringot tu songo dia do tangiang asa ditangihon debata pangiduata. Ido nagabe barita naudi di bagasan parsermonata apalah di bagasan budarion. Ya. Sahali martangiang tutu olodo sape 2-3 hali martangiang ditangyakod do tutuhani anggiak man tibu di leon debata na pinangido HP dang na ro ujung na dang ditorus sobe na martangyangi. Olo sipata kasih soni. Nah amang inang na dihaolongan di bagasan Tuhan Yesus turpuk ta sadarion. Mengajar hok kita songo dia do majugulhon manang madadati martangiyang asa totong ditangihon debata asa diida debata songo dia do tulus ni rohata, songo dia do pangidowata, songo dia do ngoluta lahu mangido sesuatu hal tujolo ni debata. Tuhan ingin melihat bagaimana keseriusan, Tuhan ingin melihat bagaimana kesinambungan, Tuhan ingin melihat bagaimana kita berdoa secara tidak jemu-jemu, berdoa secara terus-menerus terhadap sesuatu yang kita minta dari Tuhan, yang walaupun mustahil dari sisi manusia, tetapi bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Itu makanya diajarkan Tuhan Yesus do marhiti turpukau
ima tu akasi siana, ima dibuhai Tuhan Yesus do hatana, di bagasan tikion, ima songon ayat sada dungi, di hatawan matu nasida upama sada pabuah ikon totong nasida martangyang na sotu palembak, odo tangyang, odo hatana. Di kopar ho Tuhan Yesus do adong masada panguhum di sada huta alai dang dihabiari ibana di bata dot dang dipardulihon ibana jolba. Alai ditikiari sada Roma sada perempuan nama balu. Lasrodo perempuan nama baluon laho manopot ima panguhumon. Ahamadido tu panguhumi ale tuan nami rodo au manopoto pitori au maralohon alokki alai bohado alus ni panguhumi dang dialusi dang dipardulihon dang diharikoton parupuan na babulay alai dang laman naloja parupuan na babului Roma dapoton panguhumuni jala totong do dipagiro ibana ale tuan nami ale panguhum nami pitori au maralohon alokki jalagan upari do dia di adopi ibana manang dicupang ibana panguhumi ganu pari do dipagi ido mana asa di pitori panguhumi ma laho maralohon aka alona ala di sada tiki tutu gabe menak gabe lebek marohana dungi di dokma di bagas rohana di ayat 5 ala hupitori nama babaluon jalan nineng yaw atik piharo ibanaon musay mangaring yaw ya dungi didok ibana ma alusan nama pangiduan ni perempuan na babalui amang inang marhite turpukan diajar hondo tu hita marhite pabahenan manang semangat ningolu perempuan na babalui ganupari rodo ibana. Ganupari laudo ibana. Dang namar naluja ibana. Laho madok padohon nai tu panguhman ni. Dang namar naluja ibana laho madok hatanai tu panguhumi. Dang namar naluja ibana laho majupangi panguhumi. Dang namar naloja ibana anggiat ma ditangihon pangiduan na. Dang namar naloja ibana mangidohon anggiat di pamonang ibana maralohon alonai. Memang dang di Papua di bagasan terpukon 3 hali do ibana laho madapoton manang manopot panguhumi. Alai marhite-hite terpukon di hawa kamanginang songo didok Tuhan Yesus. Laho mangido manang martangnya kita tutuan debata. Di dalam mangido sada pangiduata tutuhan doi. Ima marhite-hite asa unang marnaluja hita manangyakon. Asa unang marnaluja hita majalo natama tuadupan ni debata. Asa tajukul hon na martangyangi. Asa unang lebah hita dipangidot teh. Asa lau hita, marikati hita, lau madapoto Tuhani. Asa unang marnaluja, jala unang adong manian hata, dang ditangihon debata, tangyaki tidak. Alay na nang di ida debata, bagaimanakah keseriusanmu? Bagaimanakah kesungguhanmu? Bagaimanakah pengharapanmu ketika engkau meminta sesuatu dari Tuhan? Dan bagaimanakah agar engkau selalu meminta dan selalu meminta tanpa ada kata lelah, tanpa ada kata menyerah, tanpa ada kata tidak sanggup lagi. Alai ikut secara berkontinu atau secara terus menerus doh hita mangido tutuhani. Amanginang Bapak Ibu, saudara-saudara nadia holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Ido hata ni Tuhata di bagasan tikyon. Leonon ni di matama narikot molo nungap ditikin na une alusan ni di matama pagiduata.
Jala ikon mardongaton posiroha do hita mardongaton hapor siaw na togu do hita marpangiduan hobar tu pangiduan tentu di bata. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Semuanya akan Tuhan berikan pada waktu yang tepat sesuai dengan kehendak Tuhan. Tidak ada kata terlambat bagi Tuhan. Karena Tuhan tahu kapan, di mana waktunya yang sesuai ketika Dia akan menjawab doa-doa dan permohonan kita. Dan Tuhan juga akan melihat bagaimana permintaan, permohonanmu apakah sesuai dengan apa yang Tuhan inginkan. Apakah sesuai dengan apa yang Tuhan kehendaki di dalam kehidupannya. Idoban na dihamu akan manginang, na dihaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nuaing Roma hitap molo adong akan namasa di bagasan guluta. Molo adong sesuatu na naing pangidu atau hita mangidu tu Tuhani. Mari kita datang kepada Tuhan. Mari kita semakin mendekatkan diri kepada Tuhan. Ingat, Tuhan tidak pernah mengulur-ulur waktu untuk menjawab doamu. Tetapi Tuhan ingin melihat kesungguhanmu, melihat kesabaranmu, melihat besarnya imanmu, melihat besarnya harapanmu. Ketika engkau betul-betul mempercayakan semua apa yang engkau minta kepada Tuhan. Dan Tuhan ingin melihat bagaimana engkau selalu berseru siang dan malam untuk dalam permohonan dan permintaanmu kepada Tuhan. Karena apa? Karena Tuhan tahu apa yang ada dalam hatimu. Nah, amanginang sialanima ikon ias do rohata lahu martangya. Ikon ias do rohata lahu marpangiduan. Unang adong manian kepentingan di bagasan pangiduatai naso di halomohod di bata jala unang maadong nian pangiduatai lahu dabuhon manang memberikan celaka kepada orang lain, tidak. Tetapi doa kita dan doa ada orang benar adalah ketika dia mampu memohon sesuatu kepada Tuhan yang menurut kehendaknya, menurut apa yang Tuhan mau di dalam kehidupan kita. Idobana molohida martangiang ikodohono tadosong na didot ni Tuhan Yesus di Taman Getsemane. Ali amang alay unang masakap po na saut, alay sakap po nasaut. Na amang inang na diholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, di bagasan mingguon alamasot na mahita tu minggu rogate, na malapatan may ima martangiang, di johod di batado hita muse di bagasan nguluta, asa taharinggason na martangyangi. Hobar matu jamitan na riminggui, taringo tu mamuji di bata marhite edde dohok martangyang. Nuaeng di bagasan situasi na masaupe ikon ditarjo do hita. Songod dia martangyang natutu di odopan di bata. Songod dia hita majugulhon di pangidua tay marhite tangyang ta. Songod dia hita unang manyan lebak di bagasan tangyang ta anggiat ma. Suatu hari Tuhan akan memberikan yang terbaik. Suatu hari Tuhan akan menjawab doa-doa kita. Suatu hari Tuhan akan memberikan yang terbaik menjadi bagian kita. Amin. Martanya kita. Mulia tema ali Tuhan di bata amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Taruli hami ali Tuhan di hatam nabadia. Nanaong ditangihok kami di bagasan Sermon Week di bagasan Bornginon. Di Huriami HKBP Jalan Lurah Cimahi. Mulia tema di hatam nabadia na paingotok kami. Asa totong hami gomos martangiang di bagasan ngulu nami. Asa totong hami pajonok kodiri tu adupamu nabadiai. Asa unang leba hami di pangiduan dohok di tangyang nami. Manang aha penamasa ali Tuhan mulia tema. Diajar hokko do hami bahu martangiang. Diajar hokko do hami marpangiduan. Jala postur hanami tarlumubi porsia do hami. Disaluhut na nasa na pinangido ni rohanami yon ali Tuhan. Nasa jodjod ti pasahat kami marhiti tangyang nami. Ditikin na une alusan mo me Tuhan marhiti asini roham.
Ala diboto hami debata para siroha doho. Napasahaton akan narikot di bagasan ngulu ni akan naporsaya. Jaladang di pasobuho akan naporsiyai. Saya makirim di bagasan nguluna. Alai dia lusihodo sudi akan naporsiyai. Di bagasan tangyang na hobar tu na lomo ni roham mau lihat mali Tuhan. Siala nima di bagasan tangyang namyon. Totong do hamidang namar naluja. Manangya ko bangso negara namyon. Manangya kon akatim medis. Manangya kon pemerintah. Manangya kon huriami. Manangya kon akan naposomi. Talumowi manangya kon sude ruas ni huriami. Asa taruli nasida Tuhan di bagasan akan namasa. Nang pe di bagasan hamaolan di bagasan hasyangon. Posorohanami Tuhan ditiki arena jepekon. Iko sal puro salhun na akan namasa di bagasan hasyangon. Jala mauliatema asabui habi mangulu di bagasan ngulu nami. Nai baru Tuhan. Boy hamirak marsar muse. Dohok keluarga. Dohok ruas ni huriam. Dohok sude tahi akali ali nami di bagasan tikyon mauliate Tuhan. Molotung pe Tuhan gudang nan si Panginoon nami. Holan tu bagasan tangamu mali Tuhan hupasat tami sudi Panginoon nami. Asimaruham omatangyang nami. Ali Tuhan debata saya tangi homma. Di bagasan anakmu Yesus Kristus. Martangyak kami tudupamu. Amin. Marende mahitamuse sian buku ende nomor 487, buku ende nomor 487, mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 2. Margogo si partangiani dok pesita onon dangolo talui positu turohana di debatanai Tuhan napanaluhom sude pangaloi nang hira-hira moga ibain si taunoni marsinggang doibana managam Tuhani dungjupan petikina sumurut arsaki darapul marohana dibantu hanai. Masuk mahita tutangyang pangondianon na niuluhon ni sahalak nong pinilit sian tonga-tonga ni ganup keluarga.
Marende musehita sian buku ende nomor 745, buku ende nomor 745 ayat sada, huhut tapasahat peleatta. Tatutuk mas sermon wek tadi bakasan bodarion, tatangya ko mapeliat tatu debata martangyang mahita. Ali debata manamin ya di Banua Gijang, hodo harorwan di saluho seleon lehon na denggan doho nasa ulibasa na maulitus. Hupasat hami ma sian nanilion mi tu hami pilihan nami tu ho. Saya jalo may gabi uap na husus di jalom. Pasu-pasu mejala ramoti asa huparhasiang hami pilihanon. Patibulhon harajaan mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok moliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rakmahita mangido di tangiang hatopatai. Alia manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say romah rajaanmu. Say saat malomo ni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang. Leon matu hami sadaron hanguluan siapare. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togi honto pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hono na punah harajaon. Dohot hagogon. Rodi hasanga pun saleling niling na. Amen. Didongani asini rohani Tuhata Jesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsaura ni tod di parbadia ima. Nama dongani hamu saluhut na. Amen. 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 Oras madihita saluhut na. Kuni mamang inang sermon wekta di bagasan Boronginon di hari Rabu do dari Kamis di tanggal 10 do 10 Mei 2020 Tuhata mamasuk-masuk ita. Oras.